Labandienan! Es beeptikunsteinu Stāvīdam bebrun pervaidinėsi tans pergūbistvī Kanika dēlatvī mazbutvī Koitei tikrintun svaisa takisan. Aha, teinu tans endirīvunsmen. Be pervadinis uosija. Aha. Snivaidamās būtu vai vākautun ten. Bebru, bebru. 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 Никаги не реагира. А дарик крикствой dabr. Spārties interesanti tans bijāli. Gērdenan gan spārts. Te nu virs bandāvans krikstvi. O! Не, никак не реагира. Maz būtu vai stai bebrus impernis, ka никак не кердēs nevaida. O, neruns. Interesanti, kā tans virst sagīvans tālis. Smēri biskin perveitvai tauvojas darytun. Koi te darytun. Koi tans mazilai izplūtvai atkums. Tas bebrus. I knigīstai virstas plūvuns ainunt kai prēmen. Bolai biskin vājuskan. No, kvai tu asai. Bebru kvai tu asai. Vaidinais. Nu, be kā tans klepas ainunt kvai. Ainunt kvai klepas. Ainunt kadai stai bebrus bei i kaigi stāvidai svarivingiai sagitajai baltiskai mitologijai begitiniai turėjai ambivalentiskans glaubans bei kaigi chtoniskai personažai tēdīgi dangus personažai
mazingi gerdautan asteinu aptikun sktoniskan deivan. Nu, bekavais tas bebrus, ha? Au plūvun seinut, kai. Nikavai te vaidintansi. Pirman reizan aptinkas tvi bebrun enadeinen. Tai nu asta salvas vanga, be pasti panasanin undas līgmenis stvī bei stāvīt subsparts zems, be maz būt vaitī, nu, āst stās pirmas deinas, kadan undas līgmenis kita vidinunsi. Nu, van gan undan pagauvēt vartintunsi, bezentli, kai līgmenis pastāja augtīsis, be pirvaidinasi, kvaitans sindas, tai tu vaitai. Dar tans biskin kaigi kirsan skatins, ten sinda, ka nikai segei, vieni prinstas ampernis, kai men niki irdi, kai gestui vaitai. Interesanti, kaigi ilgai jau tans ten sinda vegi. Spartstusnai skatas, tai nu, zbandauns prieiti. Interesanti tans atkums virstnīruns. Sinus taviets kaigi katins biskit. Mujesenga katins ten sigei, ka nika. Interesanti anga ast malts bebrus anga jau vārs. Abe kelle as mazili prieit vai prieitenan. Ot stāsti interesanti. Kelle as mazili. Kelle tauvu as mazili prieit vai ot tad. Bebru kails. Mes vaidimai, kai tu esi Dievs. Stāvīts undas Dievs. Bet kā tu tad sinda, kaigi katins, nostīnu preiten virst per gubuns, biskin tauvis, interesanti. Anga tans virs sākuns, mazi sāktu vienmin. Kā imperniskai stāja bebrus singei. Tad maz būtu tans meni, ka nika vaitētai, nu, bebriskai. Pamūns nasin. Kā tu ten sigei bebru? Aha, neruns. O, sindakvai. Vaidinīs. Atkums neruns. Atkaigi ās glābis par gubuns prejundas deivan. Nu kā praveru dinkaut vai ten esmu. Dinkun te bija deiva. Dinkun te bija undas deiva. Aha. Zentli, mazingi prieit vai prej bebrun,
Nu tät kai bulaimas būt vaikai kelistven ergistan deikten, es zurgi 2 metrans. Zurgi 2 metrans, suit tauvu. Ot interesant, kas pagantinai не bija bene ubega. Arviskai mais būtų kuvaitívun sainunt kavidan uveistin meni pavakitun. Izniekons etkums. Bez partstus neiteinuoja nunt kui virst izplūvuns izundan. Virst izplūvuns izundan. Dar stāsts parts interesanti pavaitēto sen bebrun. Graudu kaitens nikavidens gardens neiztarēja. Nu kā, virstis plūns. Zentli tans stven ainunt kavidens vaise tunelans turi, koi as nevida, ander tans mazinīgais tvei ainunt koi tiktuvei ainunt koi